Акафист великомученику Иоанну Сочавскому. Избранному защитителю и поборнику христианства, противнику и низложителю нечестия, новоявленному мученику, истинному воину Христову, яко звезда пресветлая восточней церкви воссиявшему и веселие верных исполнившему, ныне от всея души благодарственное и похвальное пение приносим, с любовию поюще: Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Ангелом возлюблено бысть и прежде страдания житие твое, страстотерпче Христов Иоанне, телесем бо перстным облажен сый, житие ангельское на земли показал еси, милостынями непрестанными, молитвами таже и страданиями, темже убо по достоянию сия похвальная приносим ти. Радуйся, яко пощении непрестанными молитвами твоими уподобился еси ангелом, радуйся, яко милостынями и слезами твоими устрашил еси демоны, радуйся, яко утешил еси скорбящия, радуйся, яко вспомоществовал еси болящия, радуйся, яко в мертвенем телеси показался еси ангел земный, радуйся, яко мудрованием был еси человек небесный, радуйся, от благоверных родителей происшедый, радуйся, православную веру даже до конца сохранивый, радуйся, от славного града Трапезунда произрасший, радуйся, всякими добродетельми совершенно украшенный, радуйся, купец искусен на море показавыйся, радуйся, куплю душевную добре управивый, радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Видя, мучениче Христов, лукавство диавола чрез иноверного возникшее на тя, во еже бы удалити тя от православныя веры, и данную ти от Бога премудростию уразумевал еси коварство вражие, благодатию Вышняго не уловлен онима пребываше, и сего ради воспел еси: Аллилуйя. Разумел еси треблаженние, наносимую на тя еретикареи за клевету к Белаго града нечестивому епарху, аки бы ты изволил еси отступити от истинныя христианския веры, и аще оны и нуждашеся всяким образом, преклоняя тя, но ты никакоже победим пребыл еси, темже по достоянию слышиши от нас таковая. Радуйся, лживаго региза обличивый, радуйся, подобно столпу непоколебим пребывый, радуйся, лести епарха ни во штоже вменивый, радуйся, верных во благочестии укрепивый, радуйся, яко пожрети солнцу и деннице не восхотел еси, радуйся, яко сим нечестивому кадию поругался еси, радуйся, Создателя светил, единаго в Троице Бога именовавый, радуйся, светлую Христову веру исповедавый, радуйся, яко оная светила тварь быти, а не боги, реклый еси, радуйся, сего ради от тирана мучимый, радуйся, епарха пред всеми обличивый, радуйся, того ко благочестию преклонити тщавыйся, радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Силою благодати Святаго Духа укрепляем, со многим дерзновением вещаше ко игемону: Храбрый воине Иисусов, не надейся, о тиране, яко аз когда-либо от Христа моего отрекуся и твари вместо Творца поклонюся, да не будет ми сего, дондеже еще дыхание имам. И сему тако бывшу велиим гласом воспел еси: Аллилуйя. Имея в лице твоем, страстотерпче Христов, веселие, глаголаше ко епарху дерзостно: И не бе в тебе опасство, ниже боязнь. Злочестивый же, не могий терпети более и яростию возгораяся, повеле принести палицы и обнажити тя. Ты же, аки бы ину сим быти, тако обрелся еси, сего ради глаголем ти таковая. Радуйся, видев палицы тые, не какоже убоявыйся, радуйся, зря иные крепчайше тирану сопротивоставый, радуйся, тленных одежд совлаченный, радуйся, в порфиру нетления на небеси облеченный, радуйся, яко устрашаем был еси смертными мучении, радуйся, яко мучитель паче разъяряшися твоим о сих небрежением, радуйся, яко люта тирана пред всеми предстоявшими посрамил еси, радуйся, яко истинна раба Божия себе бытие исповедал еси, радуйся, учение отец твоих добре содержавый, радуйся, богом игемоновым пожрети не восхотевый, радуйся, яко нечестивому без закоснения тя мучити рекл еси, радуйся, яко сего ради в Царствии Небеснем скорее водворился еси, радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Бурею мучений наведя на тя, о многострадальне нечестивый мучитель, твоя глаголы услышав, егда изрекл еси, яко Творцу покланяешися, а не созданию, и еже приклонити тя к своему хотению отчаяся, безумне дивиим гневом возгореся и нача тя мучити. Ты же, мучениче Христов, мужественне терпя, укрепляющу тя Богу с веселием воспел еси: Аллилуйя! Слышаша вернее, яко бы сердце твое адамантово, егда любве ради желаемого тобою пострадал еси, блаженне мучениче Христов, ни во что же вменив мучением, благодатию Божиею укрепляем, гнев мучителя аки аспида поправ, и на тяжчайшее мучение радостне потекл еси, сего ради слышиши от нас лицевая. Радуйся, мучений ради растяженный низу на земли, радуйся, очи ума твоего имевый горе к небеси. Радуйся, яко палицами без милости биен быв, не изнемогл еси. Радуйся, яко мучители, люте мучившии тя, ослабеша. Радуйся, раздробление своего телесе доблественне стерпевый. Радуйся, сим мучителя паче на гнев подвигнувый. Радуйся, яко от многобиения плоть твоя от костей отделяшеся. Радуйся, яко сие зряще воинство небесное удивляшеся. Радуйся, кровию твоею землю обагривый. Радуйся, сим сатану под ногу твоею поправый. Радуйся за сие Владыце Христу, вознеси благодарение. Радуйся, яко той тя укрепи и на тяжчайшее мучение. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Богоотечней звезде путеводившей древле волхвы, к солнцу праведному уподобился еси, великомучениче Христов, приводя к познанию истинного Бога. Емуже ти, молящуся, вящаго гнева мучившии тя сынове погибель не исполняхуся, и лютее тя мучиша, яко и гласу твоему оскудети. Ты же, страстотерпче, мучения мужественне претерпел еси, укрепившему тя Христу из глубины сердца взывая: Аллилуйя! Видевше тя вернии по повелению игемонову веригами связанна, воине Христов Иоанне, вверженна в темницу и на тяжчайшее мучение блюдома, и всю плоть твою от биения раздробленну удивляхуся. Паки же ти на суд представшу пред мучителем, стояши с лицем веселым, нечестивый же кадий зело удивися и устрашися, мы же тя сретаем похвалами сицевыми. Радуйся, яко Христа ради веригами связан был еси. Радуйся, яко сими диавола отнюдь устрашил еси. Радуйся, во узилище мрачнем заключенный обитавый. Радуйся, по сих в пресветлый рай вселивыйся. Радуйся, яко ты с тяжчайшими ранами по всему телеси был изъязвлен, возвеселися. Радуйся, яко неистовый мучитель сему зело удивися. Радуйся, яко пренебрегл еси твоих ран телесных исцелений. Радуйся, яко сим душа твоя краснейше процвете. Радуйся, яко человек твой внешний разрушися. Радуйся, яко внутренний прият лучшее обновление. Радуйся, яко мучитель на тя уготова тяжчайшее мучение. Радуйся, яко и оное с любовию приял еси. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов, проповедовал еси, достославне мучениче Христов, истинную веру, и еже по смерти имуще быти воздаянием, онемже мыслию внимая, доблественне терпяше страдания, строгания и рвания плоти твоея. Сего ради множе исполнися гнева уродив тиран, яко дивий зверь рыкая, повеле жесточайше мучити тя и без милости бити. Ты же о сем не брегий, вопиял еси Богу: Аллилуйя! Возсиял еси мученическим подвигом, страстотерпче Христов Иоанне, якоже светило пресветлое, тако бо от нечестивых мучим был еси, яко и внутренняя твоя расседошася, мучители же твои изнемогоша от немилостивных ударений. Ты же, доблий воине Христов, не пременил еси помысла к желанному ти Господу Иисусу устремленного, но паче во глубине сердечней молился еси Ему, да дарует ти даже до конца терпение. Сего ради и мы, молитвами твоими защищаеми, вопием тебе таковая. Радуйся, яко за Христа немилостивне биен был, не погубил еси терпения. Радуйся, яко вся претерпел еси, укреплен был в благодати свыше посещением. Радуйся, яко биющии тя утруждени бывше пременяхуся. Радуйся, яко мучившии тя яростию распыхахуся. Радуйся, яко видевшии тя вернии жалости исполняхуся. Радуйся, яко вси на позорище собравшиися за суровство мучителя укориша. Радуйся, яко спребывавшии ти ангели подвиги твоя похвалиша. Радуйся, яко уранена бысть плоть твоя и даже до внутренних расседеся. Радуйся, яко ум твой пребысть в Бозе тя укрепляющем. Радуйся, Христовым страстем в телеси твоем приобщилися. Радуйся, от Господа неувядаемого на небеси венца сподобившийся. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Хотя злочестивый мучитель к своему хотению преклонити тя, блаженне мучениче, и не имея лютейших мучений, повеле привести свирепого коня и святии твои нозе ко ошибу его крепко привязати и по всем стогном града влачити. Ты же, воине Христов, тако влачим, позор был еси ангелом и человеком, Богу поя: Аллилуйя. Новую и необычную мысля нечестивый кадий на тя муку, страстотерпче Христов. Влачиму быти скоро конем, части от телесе твоего на каменех отрываемы оставахуся, глава сокрушашеся. Вернии же, видевшии тя, о укреплении твоем Господа моляху. Ты же, горе ум к Богу имея, в тайне тому предстоял еси. Сего ради и мы, удивляющеся, сия похвальная восписуем ти. Радуйся, яко мучением твоим проповедник Святыя Троицы был еси. Радуйся, яко крепким терпением твоим основание благия веры явился еси. Радуйся, огнем неизреченныя еже к Богу любве разженный. Радуйся, сего ради раздробление твоея плоти претерпевый. Радуйся, яко сотворися виновен веселия ангелом. Радуйся, яко был еси позор умиления верным. Радуйся, яко святая глава твоя, влачима Христа ради, о камение сокрушашеся. Радуйся, яко молитвами твоими глава невидимого змия сотреся. Радуйся, яко истекшею твоею кровию земля обагрися. Радуйся, яко Христос ти во Царствии Небеснем венец нетления дарова. Радуйся, Господа ради на земли пострадавый. Радуйся, с Ним на небесех воцаривыйся. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Странную силу нечестивии иудеи в тебе видеша, мучениче Христов, егда свирепым конем влачиша тя по стогном града. Овии убо посмевахуся ти, овии искривляху лица своя, и яже имеяху в руках, метаху на тя, иные же глумляхуся и неподобная деяху. Ты же, благий рабе Господень, со благодарением терпел еси сия, укрепляющу тя Богу непрестанно поя: Аллилуйя. Вся муки Ти претерпевшу, блаженне страстотерпче, и на конец течения подвиг Твоих достигшу, един от посмевающих Ти ся Иудей ко храмине своей востек, и, взе меч обнажен, сим честную и святую главу Твою отсече, и тако светлую Твою душу в руце Тобою желанного Христа предал еси, темже и слышаше от нас сицевая: Радуйся, яко от Иудей посмеяния и поругания Христа ради приял еси. Радуйся, яко сим поруганному ими Спасу последовал еси. Радуйся, от нечестивых многоразлично мученный. Радуйся, за Христа нас ради пострадавшего, муки добле претерпевый. Радуйся, яко род неверный мечем главу Твою отсече. Радуйся, яко Господь пресветлым венцем сию увенча. Радуйся, яко подвиг Твой страдальческий тогда скончася. Радуйся, яко с мученицею во обителех небесных купно прославляеши ся. Радуйся, яко имамы вернии Тя, претеплого к Богу ходатая. Радуйся, яко моления Твоя приятна Ему суть. Радуйся, яко память Твоя в Церкви Христовей честна есть. Радуйся, яко имя Твое услаждает всех православных. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Видевше вернии по исшествии святыя Твоя души от телесе, преславне мучениче, святыя мощи Твоя непогребенны и презираемы воскорбеша, наставшей же нощи столп даже до небесе над святыми Твоими мощами виден бысть, свещи горяху, и мужие в белые ризы облеченнии, кадящие окрест святаго телесе Твоего, пояху неизреченная священная словеса, с ними же и Ты воспевал еси Богу: Аллилуйя. Вития красноречивии не могут изрещи пение от ангел бывшие, воспевавшие ся окрест святых Твоих мощей, преблаженне мучениче. Един же от Иудей, сие слышав, помышляше земных быти человек, напряг бо лук и, пустив стрелу, покушаше ся поразити поющия, но ничтоже успе окаянный сей, всем бо бысть сожаления зрелище. Темже и мы о сицевом чудеси удивляюще ся, зовем Ти таковая: Радуйся, удостоивыйся надгробного ангельского пения, радуйся, яко Христос с небесе презре на святыя мощи Твоя, радуйся, яко виден бысть над ними столп огненный даже до небесе, радуйся, яко чудо сие многих ужаси, радуйся, яко оный Иудеянин Божиим мщением наказан бысть. Радуйся, яко сие в вящую славу святых Твоих мощей содеяся. Радуйся, яко людие на позор наказанного нечестивца стекошася. Радуйся, яко той по исповедании греха пред всеми исцелися. Радуйся, яко уведев мучителя о чудеси сем, зело устрашися. Радуйся, яко сего ради христианом погребсти Тя повеле. Радуйся, яко Церковь прия честное тело Твое. Радуйся, яко во обителех небесных вселися святая душа Твоя. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Хотящу, славне мучениче Христов, оклеветателю и предателю Твоему честное и многострадальное Твое тело украсти и во свое отечество принести, явился еси, воине Христов, абие ония церкви иерею во сне, и о сем возвестил еси ему. Той же в церковь притек, честныя Твоя мощи из руку татя отъят, с радостию Богу поя: Аллилуйя. Егда, мучениче Христов, честныя и святыя Твоя мощи от инородных Божиим промыслом спасени быша, и во алтари поставишася близ святыя трапезы, идеже Агнец Божий всегда за спасение наше жреется, Ему же и Ты жертва живая принеслся еси, тогда вернии, о сем уведевше, прославиша всещедрого Бога, прославляющего святыя Своя, с ними же и мы похвальное пение сия приносим Ти. Радуйся, яко Твоя святыя мощи неукраденни и невредими пребыша. Радуйся, яко иноверный посрамлен и тощ прогнася. Радуйся, яко от иерей честныя Твоя мощи во алтари положени быша. Радуйся, яко о сем вернии возрадовашася. Радуйся, яко столп огненный с небесе над ними являшеся. Радуйся, яко иногда к ним ангели нисходиша. Радуйся, множицею благоухания неизреченно от оных исхождаше. Радуйся, яко всяческих болезней вернии чрез оные исцеляются. Радуйся, яко с ими непрестанно чудеса содеваются. Радуйся, яко ими и демони от многих изгоняются. Радуйся, яко содеваемых тобою чудес вещание повсюду пройде. Радуйся, яко до конец земли твоя весть достиже. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Пения похвального несть по достоянию похвалити могущаго благолепия благодати чудес, яже от честных и святых твоих мощей бывают, достославне мучениче Христов, не точию простии людие, но и царе и князи чтут и покланяются, и лобызают тя с любовию, сего ради, яко имее дерзновение ко Владыце всех Богу, испроси нам всем в жизни сей телесного здравия и во благих нравех утверждения, в будущем же веце небесных благих восприятия, поющим Богу: Аллилуйя. Светоприемная свеща суть честныя и святыя твоя мощи, многострадальне мучениче Христов Иоанне, на свещнице Церкви Христовой поставлени, просвещающия на многое время место, на немже пострадал еси, даже благоволением Божиим, чаянием же благочестивого Господаря, принесени в Молдовлахию, непрестанно светят и всем с верою и любовию прибегающим ко оным лучи чудес изливают. Мы же, сея благодати причастницы бывше, приносим ти таковая. Радуйся, луче незаходимого и мысленного света, радуйся, всю поднебесную просвещаяй, радуйся, пресветлая деннице днени вечерняго, радуйся, смирно Церковь Христову выну облагоухающая, радуйся, изволением Божиим от нас удален бывый, радуйся, и во странствии твоем лучами благодати Христовой просиявый, радуйся, смотрением Господним паки к нам возвративыйся, радуйся, всех приходящих ко святым твоим мощем небесного благоухания сподобляяй, радуйся, сосуде мира Христова, неистощеваемый, неисчетных болезней врачевание содержащ, радуйся, всем просящим благ преизобильный подателю, радуйся, благодати славу от Царя Небесного на тя излиянную приемый, радуйся, всяческих болезней исцеление обильно подаваяй, радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Благодать приял еси от Бога, всехвальне и многострадальне мучениче, исцеляти всякие болезни и недуги душевные и телесные, темже ныне предстоящи Христу, во страданиих твоих тя укрепившему, непрестанни ходатайствовати всем нам телесного здравия и душевного спасения, со благоговением и любовию чтущим святую память твою и непрестанно поющим Богу: Аллилуйя. Поем, почитаем, славим, ублажаем многоболезненная страдания твоя, терпение бо до конца доблественне подъем, твердость адамантову показал еси, заняже подвигоположник Христос Господь, на земли и на небеси тя прославя и нам, недостойным, заступника и ходатая тя дарова, святе победоносче, великомучениче Христов Иоанне, вопиющим ти сицевая. Радуйся, яко телом нам с пребывая, водворяешися душею своею небесными. Радуйся, яко по мнозех страданиих твоих прият тя Господь во упокоение вечное. Радуйся, во обители небесные мученическими лицы и ангельскими провожденный. Радуйся, славою и честию преславно десницею Царя Христа увенчанный. Радуйся, яко мзда многа во светлостех святых тебе уготовася. Радуйся, яко сокровище некрадомое на небеси приобрел еси. Радуйся, во искушениих и нуждах теплый наш Предстателю. Радуйся, радости и славы вечныя всещедрейший нам Ходатаю. Радуйся, немощным неистощимый Источниче исцеления. Радуйся, источая непрестанное скорбящим утешение. Радуйся, яко Тобою избавляемся от всех зол душевных и телесных. Радуйся, яко Тобою надеемся улучити благ небесных. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. О многострадальне святе великомучениче Христов Иоанне, приими сие от скверных устен наших со умилением приносимое Ти моление, и от всех недуг душевных и телесных, от враг видимых и невидимых, и вечныя муки богоприятными Твоими молитвами нас избави, да с Тобою купно в будущем веце во обителях святых поем Богу: Аллилуйя. О многострадальне святе великомучениче Христов Иоанне, приими сие от скверных устен наших со умилением приносимое Ти моление, и от всех недуг душевных и телесных, от враг видимых и невидимых, и вечныя муки богоприятными Твоими молитвами нас избави, да с Тобою купно в будущем веце во обителях святых поем Богу: Аллилуйя. О многострадальне святе великомучениче Христов Иоанне, приими сие от скверных устен наших со умилением приносимое Ти моление, и от всех недуг душевных и телесных, и от враг видимых и невидимых, и вечныя муки богоприятными Твоими молитвами нас избави, да с Тобою купно в будущем веце во обителях святых поем Богу: Аллилуйя. Ангелом возлюблено бысти прежде страдания житие твое, страстотерпче Христов Иоанне, телесем бо перстнем обложен сый, житие ангельское на земли показал еси милостынями и непрестанными молитвами, таже и страдании, темже убо по достоянию сия похвальная приносим Ти. Радуйся, яко пощения и непрестанными молитвами твоими уподобился еси ангелом. Радуйся, яко милостынями и слезами твоими устрашил еси демоны. Радуйся, яко утешил еси скорбящия. Радуйся, яко вспомоществовал еси болящия. Радуйся, яко в мертвеннем телеси показался еси ангел земный. Радуйся, яко мудрованием был еси человек небесный. Радуйся, от благоверных родителей происшедый. Радуйся, православную веру даже до конца сохранивый. Радуйся, от славнаго града Трапезунда произрасший. Радуйся, всякими добродетельми совершенно украшенный. Радуйся, купец искусен на море показавыйся. Радуйся, куплю душевную добре управивый. Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. Избранному защитителю и поборнику христианства, противнику и низложителю нечестия, новоявленному мученику, истинному воину Христову, яко звезда пресветлая восточней церкви воссиявшему и веселие верных исполнившему, ныне от всея души благодарственное и похвальное пение приносим, с любовию поюще: Радуйся, Иоанне великомучениче Христов. О святый многострадальче и великомучениче Христов Иоанне, ты от юности твоея крест в сердце своем нося, пост, молитву и милостыню паче всех благ земных предпочел еси, того ради от невернаго Реиза завистью и лестию злочестивому епарху предан был еси, по подобию преданнаго за ны Спасителя мира, Господа нашего Иисуса Христа, на смерть оклеветан, обруган и убиен быв, земная благая ни во чтоже вменил еси, прият бо смерть за исповедание и прославление в Троице единаго Бога. Сего ради Вышний Создатель прослави тебе нетлением плоти, и по смерти твоей между мучениками, аще и последний шал бы, аще первым мучеником, единонравна, единочестна и сострадательна тя яви, и прослави мощи твоя нетлением и благоуханием, Недугующим силу целебную чреста дарует. Приими убо моления наша, яко во единодесятый час пришедших, и ничтоже достойно сотворивших, помилованным быти, и мзды небесныя не лишитися нам исходатайствуй святыми Твоими и богоприятными молитвами у престола Христа, Царя Небесного, Емуже слава подобает, честь и поклонение, со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Житие на земли доброе окормляя, страдальче милостынями и частыми молитвами и слезами, паки же ко страданию мужески устремився, перстское обличил еси нечестие, темже церкви был еси утверждение и христиан похвало, Иоанне приснопамятне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Морскую плавая по чину куплею, от востока тщался еси к северу, но Богу призвавшу тя, якоже Матфей мытницу, Ты же куплю оставль и тому последовал еси, кровию мучения временными искупив непроходимое, и венец приял еси непобедимый. Величаем, величаем Тя, страстотерпче святый Иоанне, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси.